Vandaag i-feature vandaag former Orlando Pirates coach, i-legend yase-Holland, Netherlands, uRuud Krol. I-timer yala shed i-pitch. uRuud Krol dume ngani, sikhiphani ngaye. Wawina i-treble yava kweli gama nge-treble kukho u-3 ngesingami la i-treble iminish ba iwezi 3 at the same time. Wawina i-league ngo-2010-11 ngesizini eyi-1 wawina i-MTN 8 ngesizini eyi-1 wawina i-Nedbank abayi-legend ngelo hlobo ngo-2010-11 uRuud Krol. Besanothetha ngokweziveki ezipheleleyo uRuud Krol bayisemfethu kwakutheni kuziva i-Orlando Pirates. uKrol uthi i-Pirates ayithe izobuyela kum for i-contract entsha. Ulanuza i-former technical director Orlando Pirates, the late Stanley Skrima Chabalala, yathi uDr Evan Khoza uzandifonela uzanditatsha for a new contract. Ndalinda zange babuyele kum. Utsho uKrol wava njalo Orlando Pirates, but useyi-legend defense uRuud Krol. Apha kule video zancola uRuud Krol bezikhiphani ngaye before Orlando Pirates. Sengichazile bawenzeni Orlando Pirates, and then after i-Pirates wenza ntoni, wayaphi and uphi ngoku, where is he now? Singena kwi-details bafethu ngicela singalibali nje ushaya i-support encane, shaye nje ulike apha ezantsi kwanye ushaya i-subscribe apha ezantsi, uzathola ii-videos apha kule channel. Ungalahli, ungaphosa uziwezi grand kusedibane ne-channel egrand apha egqithe ungaphinde uyibone, cofa usubscribe. So uRuud Krol bafethu before Orlando Pirates ebecoacha obviously, and ebengaqala ufika Africa uRuud Krol. Le Mac yaqala yacoacha eTunisia yabo. Yathola i-taste ne-experience yase-Africa ngezazibini because akufani nase-Europe apha yafestana. So uRuud Krol wayicoacha kule team yase-riding phofu ndajiya bafethu Tunisia man. Tunisia waya after Orlando Pirates. uRuud Krol waqala iZamalek Egypt. Seyazi Zamalek Egypt uMac. Wasuka phaka iZamalek and kuseZamalek zi-Giants zase Egypt. Amashiti afana ngathi Orlando Pirates ase-Egypt futhi ngoba isentoni i-Kaizer Chiefs yapha ngathi Al Ahly, and then sebekho iZamalek Egypt. And iZamalek nayo i-color zayo ino-black no-white no-red. Orlando Pirates ine-red kulamalanga. So Orlando Pirates yase-Egypt uKrol wayicoacha iZamalek, wasuka pha qonda eMzantsi Orlando Pirates. Wafika ngo-2008 umjita qala wasettlisha kancane, then 2010 ayasuka wina ilawe iqala MTN 8 ngojo eBegin. Qoba wakho umjita wathi league title, after league title wathi Nedbank Cup, waba yi-legend Orlando Pirates uRuud Krol. Zakhiphani wayaphi ke ngoku uRuud Krol after lowe wathi Tunisia, wacoacha i-Giants Tunisia pha se-CS Sfaxien. uMac wawina i-trophy phana, wawina i-league ne-riding nganze double check ngoku ngathi kusewawina ne-Confederation Cup uMac pha. uRuud Krol wawina i-Confederation Cup, zange wawina i-league, wawina i-Confederation Cup ne-CS Sfaxien ngo-2012-13 after Orlando Pirates. And then uMac okumane kubakho i-rumors bakusetsho nanku ingathi uzobuya and sewaphansi wayaza Kaizer Chiefs futhi waphansi umjita appointed Kaizer Chiefs, I think ngezazipini 2016 so 2017 manje kusezange ihlangane lo deal. I-Chiefs ingathi kuseyaphela iqasha u-riding ba out ecoach Orlando Pirates out yase-Serbia man, uConstantine Papic. Mara uRuud Krol akusele kancane bakuse makajoni Kaizer Chiefs, but kusewusumtshela wasuka kwilanduza kwi-CS Sfaxien wayicoach i-national team ese-Tunisia. Zangadlala i-grand pha, zangawina for uKrol kusewasuka pha wayicoach i-Giants zase-riding zase-Tunisia again. Ilanduza Esperance Joe inja zamathami nje ezinkulu, mazange hlala isikhathi esininzi umjita pha, zange ba-successful kangako. Wavayo uMac waya elanduza e-Iran coacha i-Al Ahly. i-Al Ahly zininzi bafethu, kusekhona i-Al Ahly, Iran, I think nase-Saudi Arabia nase-UAE. Andiyazi bakuseligama ligama le-special ezike-Arabic, le-language Arabic, mara sekhona i-Al Ahly wacoach i-Al Ahly lase-Iran uMac. Zange vayigrena phana. Phinde wabuya e-Africa waya kwi-Giants zase-Morocco. I-last job yakhe uMac ngo-2019 leyo CS Sfaxien again.
iMac izikhuthe zonke top teams zaseTunisia, ilegend yaphana mos manoba seyithetha nesi-French ngoku. So yawo Ruud Krol ugqibela uSpana ukhutshwa ngo-2019 umjita ngoku uyarhayela uthola iSpan, but hey Ruud Krol kusengathi umdala ngona-76 and ebetshilo wathi ba sijonga usafuna uSpana sawubona na otherwise semjita ngoku nanoba usesekhaya na semjita ogudukile useNetherlands okanye usebhizi ukhangelana neSpan lapha eAfrika okanye ngapha eAsia andiyazi, but kusena-76 ngoRuud Krol. Une-history eBayer kuse-top clubs, legend apha e-SA Ruud Krol. Zithini zona i-comments bafethu nicanga ntoni ngale feature kaRuud Krol? Yeyiphi enye icoach ningenza i-feature ngayo apha? Masincole apha i-comments bafethu. Cela ungalibali shaye support kancane i-channel, ngicela marandi shaye nje ulike apha ezantsi okanye if eqala udibana ne-channel ushaye subscribe. Mojo bafethu. Ngicela